Ke tshepa hore ho motho ya tla hloela ka hara lokara ya ka. Ho makatsa. Ke ipotsa hore na keng? A re shebeng? A re eng? Sefe? E seng e lengwe empa letharo. Ke kgothaletsa ho bona sekahare ka pele ka moo ho ka kgonehang. Tjhe, Emma. Ho na le ntho e kganyang. Tjhe! Emma! Banana, le re huleletse phepetsong. Ka ho ke na wa pele ho bula sefe ya ka. Ho thabisang hakakang, ke fumane milkshake ya Snickers. Empa ke nwa jwang? O a tsheya, o hloka fela ho bula sekwahelo. Ke hobaneng ha ke sa ka nahana ka hona ka bonna? Nanka eleka? Ehlile. Tjhe, ena ke shake ya ka ho ke tlo enwa. Ho feta moo, e monate haholo. Ntho e monate hakana e lokela ho nwewa ke nna. Wa meharo. Jwale ke tla o bontsha ntho e monate. Haeba cocktail e le monate hakana, jwale tjolo e sefahlehong sa hao kaofela. O entseng? Ho felile? Me sena se bolela hore ha ke na letho leo nka le nwang jwale. Ha hona toka. Ke nako ya ka ya ho bula sefe. Tlhapi? Hobaneng ha motho e mong a na le cocktail me nna ke na le tlhapi? E a nyonyeha ebile ya nka. E tlose haufi le rona. O tla ka o e je pele e nkgetsa phaposi yohle. Haeba ke hlatsa, ke molato wa hao. Ho nyonyehang hakakang. Tjhe, ke ka ya tlhapi kaofela. Empa o tlameha ho etsa yalo. Ho lokile. Wow! Ke tlo hlatsa fela ha ke sheba. Ho nyonyeha. Hobaneng ha o ntjhelitse sena? Tlosang ntho ena e tshosang ho nna. Letseha eng? Ho ka ba betere ho bula sefe ya lona ka pele. Ke a lumela. Ke nako. Ke phethela mo, pompong e lengwe ya Skittles. Ka ho e tlameha ho ba monate haholo. Pompong e tlwaelehileng. Ho makatsa. Wow! Ho etsahalang ka wena? Banana! Ke nahana hore ke na le lefu la Skittles. Ke bile ke lora ke tshwarwa ke lona ha ke sa le ngwana. Ho thabisang, jwale ke na le dipompong tse sa feleng ho lima ka. Nanka ele ka le nna? Ehlile. E monate. Kate, o batla e lengwe? Tjhe, ho a nyonyeha. Ho thabisang, sena ehlile ke sona feela lefu le thabisang. Kate, na o ka ele ka le wena? Tjhe, ntho e nyonyehang hakakang. Ho lokile, potolong ya bobeli ke tla bula sefe ya pele. Ke makala hakakang. Ha ke so be le lipopi tse ngata kana pele. Hape le tseo tse sa tlwaelehang. Ke ligamis. Banana, na le kile la bona sena? Tjhe, na libile limonate? Ehlile, limonate ka tsela e sa lumelehang. Ke batla ho sha popit engwe le engwe ka pele ka moo ka kgonehang. Oh, sheba fela. Ke batla fela ho e harola. Ha ke nahane hore Kate a ka nka hlo ha re ka loma bonyane popit e haesitseng. Ha ke nahane hore o tla etsa kgoalo. Tjhe, ke tla etsa kgoalo. Le se ke la bala nahana ka ho e ama. Ke ea ka kaofela. Ho lokile, ke tla bona hore na ke na le eng. Ke lakatsa eka ke be ke sa tseba seo. Ke tjaba liboko ho feta mang kapa mang lefatsheng. Hobaneng ha ke otlwa tjena? Wena, hobaneng ha ana ke otlwa tjena? Tlosang tjena e tshosang hona ka kopo. Hantle fela, ke na le mohopolo o motle. Vacuum cleaner e nyane e tla pholosa Kate. Oh, ke leboha molimo. Oh, tjhe, seboko se le seng ha se a tloswa. Kae? Sefeng? Ka ho lima molomo hantle. Oh, ehlile ke fetilwe ke se le seng. Empa ho lokile. Kate, tlohela vacuum cleaner. Tlohela ho e aka. Mosebetsi wa ka o felile. Ke motho ya molemo hakakang. Wow. Kate, o lokela ho bona melomo ya hao. O shebala jwalo ka senkankane jwale.
Hape ho tsaya mathata a batho ba bang ha ho a loka. Bakeng sa sena o tla tlameha ho keta liboko tsena. O entseng. Ho tshosa ngaka a kang ho nyonyeha. Le tloseng. Oh. Ho ena le wa re boneng senkametseng ka hara sefe. Ka ho ke tla sheba. Wow, ho na le mofuta o mong wa potion mona. Ke tshepa hore e tlang ketsa ngwanana e motle ka ho fetisisa lefatsheng. Ke maikutlo a makatsang hakakang. Oh, ho etsahalang kana? Ka kopo nthuse. Oh, ke monyane haholo. Nkhulele holimo ka kopo. Here we go! Oh, motle hakakang. Ke batla fela ho pholla lesea lena. Oh. Oh, wow. Hoale ke nangwanana e monyane ka ho fetisisa lefatsheng. Sena se na le melemo ya sona. Ka mohlala, hoale Poppet Kate ke trampoline e tlwaelehileng. Oh, o motle haholo. Ke batla fela ho mo ama. Au, ho utlwisa bohloko. Sheba seo se entseng monaneng wa ka. O tlameha ho patala sena. Ke phethela moo. Kate, o batla ho bona ngwanana e monyane a lwantsha seboko le wena, akere? Ke nahana hore ho thabisa haholo. Tla! Julie, re lumela ho wena. Ke tshepa hore o tla phela. Se fumane! Julie, e moholo o hlotse hape. Julie, ke a o babatsa. E ne e le ntho e thabisang haholo. Banana, tsohle le ka lebaka la tshehetso ya lona. Ke eng senkametseng leketlong lena? Oh, tjhe. Ke hlile ke batla ho yana mae tala. Banana ke maswabi empa sena se feteletse. Ho na le poleiti bakeng sa hao moo thabele leo. O hloka mekgwa haholo. Ena ha sena ma empa ke rabara ya sebele. Ha ho konehele ho eloma. Ke phethela mo ke khoche. Here we go! Tipa le fereko li lokela ho thusa. Ka hue ye. Oh, ke nahana hore ke feteletse le ntho hanyane. Hoale nkeke ka khona le ho ya poleiti. Ho lokile. Batho ba tlile ka mohopolo wa ho ntesa ka lebaka. Ha ho tloale ho ya ele tala. Sengathwana se le seng ketsetsa ho kula. Nkeke ka hlola ke lekana. Julie, ho ka ba betere ha o ka bula sefe ya hao. Ho lokile a re boneng. Mlere lena la bosela mose le makatsang le nthebeletse mona. Wow. Ke ipotsa hore na ke mofuta ofe wa boloi bo le khonang ho boetsa. Me nka fumana hwang hore na lere leo le etsang. O hloka fela ho le sotha. Ke a longoa. Ha ho letho leo ke le ithutileng. O batlile o mpe a molong. Sheba seo se entseng. Na ha ona lihlong tsa ho tjhesa lintho tsa batho ba bang. Ke lere la khale e seng na. Oh. Lebile le se le loketse ho nkopisa. A re lebeng ho limata fole pele re tjhesa kaofela. Kate, ke nako ya hore o bule sefe. Ke nnete kgalo. Nkeke ka emela ho fumana se ka hare. Menka hare ho na le ntho e monate. A re lekeng ice cream ena e monate. Tlosang matso. Ke fumane mere e lengo e fela. Ebile ha ona ice cream e ngata mona. Ka huke e aka. Khaba e khwalo e hlile ha ya lokela liho. Ho hlokahala ntho e kholwanyane. Khwale a re eng. Ha hona ntho e thabisang ho feta ice cream ka letsatsi le tjhesang la lehlabula. A re entseng bonyane re entse leleme. Tjhe, busetsang maleme a lona ka hanong. Ba meharo. Wait a minute! Kate, ho etsaetseng ka wena? O thata hanyane. Ke tseba ho mo pholosa ho tloa ho hwama ka ho feletseng. Lere le tla thusa. Thank you! Banana, ke leboha haholo. Ntle le lona, nkabe ke hwame ka ho sa feleng. Hwalo ka ho le hwalo, ke a tjhesa fela. Emma! Ona ke monyetla o motle wa ho pheha nama e setseng. Ho ena le litjhila tse tala, ke tla ha kebabe monate. Ke sa tswa khona ho lapa? Kate, letsoho la hao le tjhesang le mpholositse. E monate. Ke phehile nama e monate e hlile. Hape ke a leboha Kate.
Ke nako ya ho fumana hore na ke eng se nkametseng lekgetlong lena. Wow! Nutella e ratwa ke e mong le e mong, mlenna ha ke kgwalo. He, sheba seo se entseng. Ha ho bothata, ke tla e lokisa kgwale. O, ho a utlwisa bohloko. Tlohela ho yala likuahelo. Nke ke ka hlola ke etsa kgwalo. Kgwale ke tla ja Nutella e monate feila. Julie, o ke wa lora le ka chocolate paste. Nke khone ho eleka. Batho bohle ba meharo hakakang. Empa ha ele hantle, le nna ha ke a fumana le lerotholi. Holokile haolo. Oh, banana, ke na le bothata. Letsoho la ka le kgomaretse ka hara jara. Nthuseng ho lentsha. Okay. Seo ke keng wa se etsetsa motswale. Le hare le ba meharo haholo. Lo, suthisa. Ho setse hanyane feila. Ketelong. Oh, hona le paste e setseng ka hara jara. Haholoholo bakeng sa rona. Ke leboha haholo ka autisme ya lona. Ke ne ke nahana hore ke tla tlameha ho tsamaya ke tshwere jara ka letsohong. Oh, hona le tse leng hape. Kate, ke nako ya hao ya ho bula sefe. Ha nke hantle. Oh, che. Sengothwana sa cheese e nyonyang le nkgang haholo se nthebeletse ka hare. Banana, sena se feta matlaka. Ke nahana hore nna le Julie re tla o thusa. Ehlile re tla o help ho kenya cheese ka hanong. Ke ikutlwa ke kula. Banana, e ne le ntho e nyonyang fela. Ke batlile ke hlatse. Julie, hona le nka hara sefe ya hao. Le nna ke thasela haholo ho fumana. Oh! Ketelong re lokolohile. Barada e lula e thabisa e bile e khahla ka ho etsa bonnete ba hore wa ngolisa mme o sale hantle.